Voilà. Le mois de mars 2022, la Kabylie, ad nettwali idurar-agi akk rɣan, ansa d-ruḥ fell-asen lgafiya-nni. La tettwaliḍ akk tzegzawt, atan tignewt teswad. Ǧerǧer yella udfel. Ad nesqerb akka ciṭuḥ. Attan Ǧerǧer. Atan ansi d-ruḥ tmes-nni tikkelt-nni. Dagi aql-aɣ tiɣilt-nni, l'intersection ansi keččmen Ixliǧen. Akka ad aɣ-d-yettwali, nẓer anda nella. Ad tettwalim. L'intersection Ixliǧen. Ixliǧen. Hata. Agi rɣan akk widak, fell-asen yeɛfu Rebbi. Hata tettwalim acu tecɛel tmes-nni. Awer ddu ɣer twaɣit icban tagi. Fell-asen yeɛfu Rebbi akk wid yemmuten. Nettwali adfel ɣef Ǧerǧer. Ayen d At Yanni, ayen d-yettbanen akkihin. Meqqar la Kabylie, ad twali akkagi, ama d Iwaḍiyen akkin. Akka, tanemmirt-nwen, juste une petite vidéo kan ad tt-npartaji yid-wen. Ar tufat, ata tecɣel tzegzewt dagi.